aldın bakalım? Neler aldın? Markete mi gittin? Ben de Eylül'e gittim. Aferin. O ne isterse Çok şey almışsın. O ne isterse aldım. Ben de yemeklerimizi hazırladım. O ne isterse ben de aldım. Evet. Hadi geç başına. Para gitmiş. Bakalım. Bana da yardımcı ol. Beraber yemek hazırlayalım. Hatta ben de size yardım edeyim. Hadi geç oraya. Ben de Eylül'e geldim ya. Ben ödeme yerine geçiyorum. Buraya gel aşkım. Buraya gel. Ben ödeme yerine geçeceğim. Eylül'de yemek yapma yerine geçeceğim. Bunlar ne Eylül? Anlat bize gel. Ne bunlar? Gel anlat. Bunlar bayağı dondurma yapmak için bunlar ama. Ama dondurma mı yapacağız? Yapacağız. Tamam, bunlar burada kalsın. Şuraya koyalım. İki tane tabak var burada. Otur oraya. Tamam, toparlarız. Aha. Hamburgerlerimizin patatesleri eksikti zaten. İyi yapmışsın. Hadi gel. Hadi otur oraya. Bana da yardım et. Al patatesleri koy istersen sen. Gel. Patatesleri koy. Hadi koy oraya. Evet. Onu da koy. Koy bakalım. Bir tane daha almışsın. Onu da koy. Oraya koy. Al. Bir tane daha var. 3 kardeşsiniz diye 3 tane mi aldın? O çok tatlı. Koy hadi. Bir tane daha var. Koy oraya. Koy hadi oraya. Al patateslerini de. Bunu da al. Bir tane daha vereyim. Onu da koy. Koy aşkım. Meyve sularını da koy. Meyve suyu da almış benim bebeğim. Buraya koy. Bak burada. Burada. Sonra götürürsün. Pasta almış benim aşkım. Pastaları da yerine koy. Bak orada yerleri. Koy oraya. Bunu da koy. Evet. Ketçaplar almışız. Ketçaplar. Koy buraya. Şöyle aralara sıkıştır. Sonra hep beraber alır. Eline mi geldi? Of, silerim ben şimdi. Abi de yardım etsin bize. Abisi bu ketçapı da buraya koy. Sıkıştırın araya. Dondurmalar varmış. Dondurmalar. Dondurmaları da buraya koy. Onu da. Bak fazladan patates almışız. Aralara sıkıştır şöyle. Ne yaptım anneciğim? Tamam, bunları da al. Bak bunlar ne? Bana bir anlat. Ne onlar? Çay mı? Buraya koy o zaman. Madem öyle çayları buraya koy. Bu da kurabiye kalıbı ama. Bunu da bunu da tezgahına koy istersen. Koy oraya.
Çok güzel oldu. Sepet boşaldı. Bu sepetimizi de şeyin oraya koy istersen. Sepetin üstüne. Hı. Gördüm abini. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Alışverişin nasıl geçti? Gördüm. Alışverişin nasıl geçti? Anlat hadi. Ben de anlatabilirim. Mesela Eylül ne isterse ben onu aldım. İyi yapmışsın. Bak sayıyor zaten. 2, 3, 4, 2, 3, 4. 3, 5, 9. 9 nereye gitti? Bu da 9. Seni yerim. Hadi bize çay koy madem. Hadi biz başlayalım yemek yemeye. Eylül, seni izlemeye devam etsinler mi? Ben bir tane et kızartıyordum aslında. Seni izlesinler mi? Eylül. Anne kadın. Annem o gün. Seni yerim. Cevap bile ver. Sorabilir miyim? Sor. Ben et kızartıyordum. Sen etin başına geç o zaman. Mangalcı. Abi. Sen eti pişir. O sırada sen de Eylül bir şeyler satmaya başla. Ödemek de senin görevin. Düşürdün.